D'où vient la réplique? Je le vois bien, mais je voudrais que tu t'en fisses aller et te voir de retour. Je suis étonné qu'un homme qui voit combien notre homme est sot, qui se dévoue à l'amour après avoir ri de cette folie dans autrui, puisse lui-même consentir à servir de texte à son propre mépris en devenant lui-même amoureux. Et Claudio est ainsi. J'ai vu le temps où il ne connaissait d'autre musique que le fifre et le tambour. Aujourd'hui, il aimerait mieux entendre le tambourin et la flûte. J'ai vu le temps où il allait faire 10 000 à pied pour voir une bonne armure. À présent, il veillerait 10 nuits pour méditer sur la façon d'un nouveau pourpoint. Il avait coutume de parler simplement et d'aller au but comme un honnête homme et un soldat. Maintenant, le voilà puriste. Ses phrases ressemblent à un festin tant il y a de plats étranges. Se pourrait-il qu'en voyant avec mes yeux, je fusse jamais métamorphosé comme lui? Je ne sais qu'en dire, mais je ne crois pas. Je ne jurerai pas qu'un beau matin l'amour put me transformer en huître, mais je fais le serment qu'avant qu'il ait fait de moi une huître, il ne ferait jamais de moi un sot comme le comte. Une femme est belle, et cependant je vais bien. Une autre est aimable, et cependant je vais bien. Une autre est vertueuse, cependant je vais bien. Non, jusqu'au jour où toutes ces grâces seront réunies dans une seule femme, aucune ne trouvera grâce auprès de moi. Elle sera riche, cela est certain, sage ou je ne la veux point, vertueuse ou jamais je ne la marchanderai, belle ou je ne la regarderai jamais, douce ou qu'elle ne m'approche pas, noble ou je n'en donnerai pas un ducat. Elle sera bien causée, sera bonne musicienne, et ses cheveux seront de la couleur qu'il plaira à Dieu. Ah, voici le prince et monsieur l'amour. Il me faut me cacher dans le bosquet.